Mata upu e lua se fulu. Ua tō fia ai e ono e whaima sulu whainga. Ua whetalai mai fo i ova ia Iosua ua whape mai. Ia e whai atu i le whanaunga Israelu. Ia whape atu. Ia utou tō fia mo outou a ai e whaima sulu whainga. E peo na o whai atu ai i a te outou na au mai e Mose. Ina ia sola ia i o le whasio ti tangata. O le ua pa iwale ai se tasi i a te ia ma le leiloa. E whai ama sulu whainga mo outou ai lena te tauia ma le sui le toto. O lena te sola atu fo i le tasi o ia a ai. Ma tu atu o ia i le pui pui o le whaitoto o le a ai. Ma tau atu ana upu i toia ina o le a ai. Na lato utalia i le o ia i le a ai. Ma tu atu i a te ia se mea nofo ai o ia. Whaatasi ma i latou. Awhai fo i e tuli loa atu i a te ia o le tau i masui le toto. Latou te le tu ina atu o le whasioti tangata i lona lima. A wana ia whasioti le la te tua oi. Ma le leiloa. Ai le imua i ita i ai. E nofo fo i o ia i le naa ai se ia tu mai o ia i lumo le whaapotopotonga. E whaamasino i nai. Se ia o tile Faitaulanga sili e iai ia o na po. O na toe fo ia tua i lea o le whasioti tangata. Malu atu i lona a ai. Malona fali. O le a ai lava na ia sola mai ai. O na whasa ina le i lantou o katesa. O loo i kalilaia i le maunga o na whatali. Ma se kema o i le maunga o e wharaima. Ma kiriata a rapa o he perona lea o i le maunga o yuta. O le laitu o yori tana foi. I sa sae o Yeriko, walato to fia ai o peseri i le vao. I le ele la ungatasi o le tu ainga o reupena. Ma ra motai kiliata o le tu ainga o kato. Ma ko leni i vasana o le tu ainga o manase. O a aia na tofia mo le whanaunga umaha Israelu. Ma le tangata ese au mau i ante i latou. Ne ia sola atu i ai o le wapa i valea se tasi i ate ia. Ia le oti o ia i le limo le tau i masu i le toto. Se ia tu mai o ia i lumo le whaaputupotonga.